Tiprasa amchaio bwswk kaham quality education manwi tong Tiprasa rwngsrwngnairok. Obo hairokni mangpili kwthang yakumu thangnai salrogo phunugwi phaikha. Tini haino hai tubui phaikha tei kisa juda kothoma tei kisa juda koktwma. Abo wngkha Mungia kami IS habanok bai khopjak Nokhatola JB school ni master Babul Kanti Das rwngnogo phaiya. Rwngnok jai khe naikoljakya. Yagulo tei kwrwngsa Chandraprasad Para JB school rwngnogo kwrwngmani yagulo nugwi kha belai kheno kaham sep sap tongo tei belai kheno kaham khlaiwi rwngnogo rwngsrwngnairokno phwrwngjago. Aswkno kaham tei o rwngnokni in charge Usha Ranjan Debbarmani twidulmung bai o rwngnogo belai kheno kaham khlaiwi rwngsrwngnairokno rwng phwrwngjakmani mangpili nukjagwi phaikha. Phaidi haikhe nai nailaiyanw tamo bahai chini mangpilio. Lamsogo phung kaham khapangni takhuk tei bukhuk chwngno Swrangchadi TV channel ni bwkhaktwi. Tini Swrangchadi channel ni bwkhaktwi ang sakphang Ojit Debbarma. Nokhatola JB School, TTAADC, Twi Kormo, Khirut Para, Mungia Kami, Khowai, Tripura. Chwng o rwngnokni thik habanokni bwskangni nokhlao tabuk ang sakphang bachajak. Khapangni takhuk tei bukhuk song hapango sebo gosilainirok. ADC area hinkaino kwbangma chini thani mangpili tongo. Nijini rwng phwrwngmani yakhaiba school o phaimani je khani mojitwi jephuru rwngnogo phaina muchungo aphuru no phaio, jephuru phaina muchungya aphuru no phaiya. Obo hai kheno mangpili kwrwng kwrwng thaio chwng thangwi chini camera o khopjak. Thik tabuk chwng o school ni rwngnogo, school yakhaibo rwngnok, o rwngnogo khorok bwswk rwng swrwngnai yakhaibo rwng phwrwngnai khorok bwswk chwng tabuk twrwk twrwk thangnai bisingo nugwi mankha khapangni takhuk tei bukhuk song. Ang mangpili tisano koinai mono kaham khe mo school ni jeta o jaga o swijak aikhorno kaham khe clear khai hasteni lukurokni bwskango tubunani wngthun. O jaga o nugwi mankha khapangni takhuk tei bukhuk song Government of Tripura Nokhatola JB School TTAADC Twi Kormo Khirut Para Mungia Kami Khowai Tripura. Thik tabuk chwng school bisingo hablainai twrwk twrwk khapangni takhuk tei bukhuk song. Oroni rwng swrwngnairokno bo kisa chwng swnglainai, yakhaiba oro khorok bwswk master tong, chwng abo nailainai nugwi mankha chwng tabuk oro school bisingo chwng tabuk hapkha. Hapmani bisingo nugwi mankha norok puila yangni mangpili naharnai ang koinai khapangni takhuk tei bukhuk song naitongdi. Oro bo hapang school yakhaiba o jaga o wngkha tripal, oro tripal da boni bagwi bebosta yakhaiba bench chairs ro achugwi ma phwrwngnani borok kwpalo tora tong, chwng abo bo oroni rwng phwrwngnai bai kok salainai. Tabuk nugwi mankha o jaga o master rok to kwrwi kho, tai room kaisa bo wngna sombabona, haino hai chwng tabuk yangni mangpili khoblai phinai, mangpili tisana koinai ang yango phainani bagwi. Nugwi mankha khapangni takhuk tei bukhuk song o jaga o tabuk rwng phwrwng laijak. Swrangchadi channel ni bwkhaktwi nono hambai tei sibo phung kaham. Belai belai khe hambai Swrangchadi channel ni media no. Yang kisa phataro phaigradi karon nini class choli tongo chwng disturb khlai liya. Nini o room nogo o sebok ni bisingo in charge hisabe headmaster sabo? In charge khai to tak bortoman ang no, Rajesh Debbarma. Hingke nini oro tabuk o habanogo khorok bwswk rwng phwrwngnai tong? Chwng kwtham tongo. Nini bade sab sabo? Ani bade tei tongo Babul Kanti Das, AT, hingkai Robicharan Debbarma, CT. Hingke tabuk chwrairokno bo class hoite 1 to 5 jora damo? Class 1 to 5 jora. Hingke tabuk prai abdi mono khna ani yago je gori 9ta, 9:30 time tongo. Tai borok tini school phara phani tai kwnwi? Khoroksa khai CL najak Robi, Mam Robi, hingkai bini nogo osubida hinwi mairok tisanani hinwi sawi bo miya CL nai thango ta. Hingkai Babul Kanti Das khai bo kunu sala salangya ano kunu phano. Bo phaiglaka somboboto tini tak to 9ta kai thangka ba. Chwng o kamini lukurokni khuktwi khwnaimani hinkhe bo praino o jaga o school o dungso pungso waisa phaio, waisa phaiya, mane aborok le bobo hai nini knowledge o? Emne khai to ati swkango khai ati hai wng tongmani. Hingkai amo salai yakoni chwng SMC committee salaiwi takhai motamoti phano phai tongo, hingkai eko tini khai tam phaile hamo tongkha tei phaiya. Babul Kanti Das. Babul Kanti Das. Sir, hwnkhe chwng nini school room bisingo kisa habwi da mano, nini satra bai kok da sai mano? Sai mano. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok nai tongdi, chwng tabuk Sirni Silalni bwkhaktwi oro hapaijak, student to khub kom no o jaga o. Nini bumung tamo mwnai? Rajib. Rajib tamo? Debbarma. Mai da se phika? Ulo poriwi tam chakri khaina muchung? Tam uansuk nwng? Chakri da khaina muchung? Nwng bo class pori wngkha mo? Five class to. Aswk di, aswk di, aswk kok sadi. Five, nwng school o phaikha hwnkhe suti wngnani swkang rok nwng mairok da masa khechuri rok? Tam tam mui rok masa? Toktwi rok masa o. Hwnkhe nwng tabuk je class five pori tongmani Bangla reading da pori man? Kokborok reading pori da man? Mano. Do kisa pori khwnarila. Chwng jotono thansa, chwng jotono barni bwsa, jotono chwng khabaksa, chwng jotono thansa. Oro mugli tongo, tongo wanjwi, tongo thuruksa tai halam chinai. Mo kisa porila? Mo? Pori da man? Yang hagadi, nwng jonogono khe mano mansa? Jonogono. Jonogono. Mada man sari, man. Jatiyo songit. Mano. Sai da mano? Mano. Do hinla? Bachawi rwchapdi. Jonogono bachawi rwchapla kisa. Jonogono mono odhinayok joyo he, Bharat bak bijatha, Punjabi, Sindhu, Gujarat, Maratha, Gram, Utchol Bongo, Binda, Himachal, Jamuna, Gongo, Utchol Chol Gita Rongo, Tobo Subo Nani Jage, Tobo Subo Ashish Mage, Gahe Tobo Joyo Gatha, Jonogono Mongol Dayok Joyo He, Bharat Bak Bijatha. Joyo He, Joyo He, Joyo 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 He. Good boy. Hingke tabuk norokni o school o ekho rwngnogo master khorok bwswk daily daily phai? Maktham phaio. Daily de phai? Hingka khe kaham khe de borok lekha pora phwrwng norokno? Hingke tini le khorok bwswk phaijak tong? Masa phaio. Tei kwnwi khe phailiya? He. Khwnai mankhana khapangni takhuk tei bukhuk song o jaga o rwng swrwngnai belai no, bukhuk helengni bisingtwi bo o jaga o jatiyo songit rwchabwi khwnarimani yakhe bo jonogono hwnwi chwng baksa. Abono chwng kitingwi no tabuk yango chwng phatar nongkhor lai phinai. O jaga o tabuk koktwma mankha, yakhe ba norok nugwi mankhana chini mangpili bono, roni, tamo Kanti sir singkha mo abo? Tamo singkha bo? Ha, Babul Kanti Das. Khapangni takhuk tei bukhuk song o jaga o Babul Kanti Das hwnwi rwng phwrwngnai o hapango sebok gosilaimani. Phiya ba tini o bini rwngnogo chwng manphailiya, norokno chwng joto kubui mangpili phunuknani thang tongo, haini bagwi kwrwng tongdi chini channel, chwng tabuk oroni yagulo tei kwrwngni kwrwngtham rwngnogo habwinai. Sir nono haino hai paithago Swrangchari TV channel bwkha hambai tei sibai. Manjui tongdi Swrangchari TV channel, khapangni takhuk tei bukhuk song. Khapangni takhuk tei bukhuk song haino hai Swrangchari channel ni bwkhak tei phai manjak phaijak tai kaisa rwngnogo. O rwngnokni bumung wngkha Chandra Prasad Debbarma Para JB school. Tabuk thik chwng school yakhabo rwngnokni doglam yakhabo nukao bachajak. Haini bagwi ang application no koinai o je Chandra Prasad Debbarma Para ni o je swimung abo kisa lukurokni bwskango naharnani bagwi. Yagulo chwng twrwk twrwk khe oroni rwng phwrwngnai sir song bai habwi chwng koktwrang salainai, yakheba oroni rwng swrwngnairok bwswk jortwi rwng swrwngjak, bwswk jortwi rwng phwrwngjakya. Hasteni khapangni takhuk tei bukhuk song nai tongdi Swrangchari TV channel kwrwngwi tongdi, chwng norokni bwskango joto update rinai. Mungia kami IS office haba nok bai khopjak kwrwng kwrwng thaini rwngnogo chwng joto visit khlaijak. Mono last tinini yagulo chwng IS sani aro thanai, IS sani aro thangwi chwng joto bo rwngnogo bwswk salbrum master phai, salbrum rwng phwrwngnai phai. Chwng abo chini camera bo jotono khopjak, haini bagwi chwng tabuk bisingni sir je achukjak, chwng bo bai kok salainai. Sir, Swrangchari channel ni bwkhaktwi chwng aboni somoi camera ni phaimani. Puilano Swrangchari channel ni bwkhaktwi sir hambai nono phung kaham. Phung kaham. Apni o school o le khorok bwswk staff tong? Khorok bwrwi tongo. Khorok brwi o tini khorok bwswk phaikha sir? Tini khoroknwi phaikha, hwnkhe tei khoroksa khe DO bo sokpaiya tongra kha ta. Hwnkhe tei khoroksa khe BLO kwlaijak bo, o Mandai Polipur. DO ni bumung tamo, DO kwlaijak ni? DO ni bumung khai Bikash Debbarma, CT ta, contract teacher. Hwnkhe tei khoroksa hwnkhe jeta BLO kwlai hwnkhe bini bumung khai? Rohim Debbarma, AT. Oro o apni ni student bo 1 to 5 de mo? 1 to 5. Khorok bwswk tong, 5 o, 2 o, wngkha bo? 1 o, 2 o. Abo kisa chwng saimano muchungo sir. Kwtal borti wngmani. Class 1 o tongo asto jona. 2 o tongo pach jon. 3 o tongo noi jona, 5 o tongo sat jona. Khwlai mankha khapani takhuk tei bukhuk chwng chini sir ni khuk tini chwng oro o rwngsrwngnai khorok bwswk bo oro gori khwna rimani. Sir, apni ni bumung le? Ani bumung khe Usha Ranjan Debbarma. Apni na oroni in charge? Ang no oroni in charge. Ang BLO bo kwlaijak plus. BLO bo kwlaijak? Sir Usha Ranjan Debbarma ni khuk tini oro khwnai mankha na bwswk jora tei bo bini oro sebok no bo oro sak phang sak torwi BLO kwlai twi o jaga o rwngnogo phai tongmani chwng joto mangpili namani yagulo, sir songni je o jaga o je lama to belai no hai wngkha chwng oro phaimani sal brum tal brum bisi brum borok bo oro sal kwrwi khai je tongmani, je phaimani oro rwng phwrwngnani bagwi, borok bo belai no kosto omo wngkha kisa bisingo school yakhe bo rwngnok chwng tabuk bisingo kisa habwi student bai kok salainai khapangni takhuk tei bukhuk song. Norok, sir phaida mano? Phung kaham sir, Swrang Sri channel ni bwkhak tei apni no. Belai khe. Acha, apni songni moto lama bo hamya chwng nukha. Belai no kosto khe apni song phailai tongo. Aboni bagwi belai hambai chini channel ni bwkhak tei bo. Chwng lukurokno phunuknai thang tongo. Nini bumung khe tamo mwnai? Sriti Debbarma. Hwnkhe nwng bo class pori? Class 5. 5 benam da khaima? Khaimano. Khaila mwnai? F E F I. F I V E, five. 5. Hwnkhe 3 benam da khaima? Mano. Khala. T H R double E, three. Good. Hwnkhe nwng jatiyo songit jonogono khai mada mansa? Mano. Kisa sala basawi. No, kisa basa de. Sagare mano. Jonogono mono odhinayok joyo he Bharat Gobi Jatha Punjabi Sindhu Gujarat Maratha Grahe Ujjwal Bongo Bindhu Himachal Jamuna Ganga Ujjwal Jolodhi Taranga Tabo Shubho Name Jage Tabo Shubho Ashish Mage Grahe Tabo Joy Gatha Jonogono Mongol Dayok Joyo He Bharat Gobi Jatha Joyo He, Joyo He, Joyo He, Joyo, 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 Joyo He. Hambai. Nini mung tamo sing kamo? Sriti Debbarma. Nwng tabuk nogo thangnai sapan tuku na de? Tuku. Daily tuku? Tuku. Daily school phainda? Phainai. Nwng la tuku na da nogo thangkhai? Tukunai. Norok joto tuku bainai? Tukuwi school phaidi do, daily phaidi do. Sapta bo mai bai bwswk masa, khechri bai bwswk masa sagadi. Khechri waini masa o, hwnkhe mai khe pas bar. Hwnkhe opungwi da masa? Opungwi ni masa o. Tini ma masa kha? Masa ekho tini ni. Masa ekho? Khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuk chwng sarno puilano taisa paithak digi hambai jaknai, tamo hwnmale chwng Mungia kami IS habanok bai khopjak je rwng swrwngnai, yakhe bo rwng phwrwngnai kwbangma bising je chini ADC area o chwng habwi phaimani, tini oro phai chwng kisa bwkha kwchang kha, bahai khe hwnmale je emon rwngnok chwng malaikha, emon school malaikha, class 6 porinai 5 banan khaimaya, 2 ba chini channel ni bwkha tei hambai sir, apni bumung tamo wngkha? Ani bumung Mahamoni Debbarma. Khwnai mankhana khapangni takhuk tei bukhuk song o jaga o bwswk khwnathothok khe chini bahanojwk no yakhai ba chini bobainjwk rok phano kwlai khna, bo hai khe oro rwng swrwngmani bwswk bisingo mo je rwngnok o jaga o je chini Sir Usharanjan Debbarma ni o jaga o in charge ni twidulmung yakhai bai chaithokmung bai o jaga o bini student no chwng manphaimani belai no kha kwchangjak. Obono puila morning section yakhai ba phungni rwngnok school o chwng manphaimani je nini class 5 o poriwi 5 banam, 2 banam, 3 banam, 1 banam, nini complete Bangla reading, English kisa misa reading porimani chwng je oro chini mangpili o khopaimani belai no kha kwchangjak o Chandra Prasad Para o jagani school o jara rwng swrwng rinai bo guardian borokno bo hambai, tamo hwnba school bo kusu sap sapai. Yagulo chwng tabuk kwrwnglainai oro o je tulung tulung khai bisingo mamui song tongmani. O tulung tulung khai songmani abo tamo tamo mui rok song chwng kisa abo bo habwi nainai. Rwng swrwngnai rwngnai khuktwi rok chwng khwnai no mankha o jaga o kaham masa bo kaham ma nungo. Jeta hapangni bwkhaktwi se phaimani jotono mano hwnwi. He bai. Tamo songkha? Tamo songkha? Tini ba sombar ba khechari songo ta. Khechari songo? Hingkha kai daily songna bwlai no? Songo. Kono mairung, dal, obo hai maya rok wngya na bwla na? Mano, jotono sompuno mamale. Nini bumung khai? Ani bumung Bina Rani Debbarma. Nini kami le? Ani kami Sonpara. Khwnai mankhana khapangni takhuk tai bukhuk song. Sonparani Bina Rani Debbarma oro rwngnogo chwrairokno mamui song charinai. Hapangni bwkhaktwi kwbang rang maya borok, kwbang sep maya borok, kwbang beton maya borok, kwbang salary maya borok. Phiyaba o jagao nijini bwsarokno pusi twi kheno tini oro student rokno charina kharinani bagwi belaino kha kwchangjak. Swrangchari channel ni bwkhaktwi o school yakhabo rwngnogo rwng swrwngnairok masa masa khe o jagao chwng chini mangpili bo khopmani belaino strong yakheba, oino school o borok rwng swrwngna bagwi thang phano borok jekunu jaga phano jekunu school o phano borok test porikha rok riwi phano borok jekunu rwngnogo Bangla medium hwnkhe borok thangwi pori manani obo hai lama o jagao chwng chini camera bo khopjak. Manjui tongdi Swrangchari TV channel bwskango khwna ni salo chwng tai kwrwngni kwrwngtham, tai kwrwngni kwrwngtham thaini rwngnogo thangwi chwng phunuknani chai tongnai, khulumkha, hambai.